Xefe Departamentu Forensik iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Nilton Tilman hateten, prosesu autópsia la'o ho di'ak no ekipa forensik finaliza ona autópsia ba matebian Ronaldinho Mota Ximenes no entrega ona ba família matebian. Antes halo autópsia ba matebian Ronaldinho, ekipa médiku sira hasai uluk X-ray hodi identifika kanek ne'ebé iha. Autópsia hanesan ha'u dehan finaliza hotu ona. Oke, buat hotu-hotu la'o di'ak. Ha'u hakarak akresenta ne'e. Buat hotu-hotu la'o di'ak. Presiza loron tolu até loron lima para atu, hanesan, kompila fali faktu sira-ne'e, halo di'ak, depois konstrui, halo, forma relatóriu, finaliza relatóriu autópsia ne'e, i sira sei relata ba tribunál, i iha ne'e ita-boot sei hetan hotu kedas resposta husi ita-nia pergunta sira-ne'e. Neste momento, deskulpa, mas labele, hanesan, fó informasaun ona kona-ba buat sira-ne'e, além de segredu justisa, segundu, mas buat sira-ne'e iha prosesu laran hela. Hanesan ha'u dehan ne'e, prosesu laran, ninia rezultadu ne'e sei iha hela prosesu laran. Depois sei loke ba ita-boot sei la iha informasaun ne'e sei taka. Ne'e, ha'u hakarak repete, la iha informasaun ida mak sei taka ne'e. Komu, ne'e kazu boot, kazu ne'e bereskala nasionál, ema hotu preokupa, mais tarde semana oin. Entretantu, rezultadu husi autópsia submete ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu tuirmai.